Khajin tahu teh buku so ang tahu sok wajak takar jela bahu condro parawo bokrok koroksa borok Fatimani yang tikisa phang bagi di bini sili rok pura phang bagi tos thonla do tiba tos kata yang tiki pura phadi bagi na berang beraku bagi na yang tiki siapa di desa yang tip tong ukluk tip tong kho lor jaman lor man desain phadi la lor dengan sengke berang phadi bagi na mane mo sili obosan khamen je ma ramani phadi aro phadi make raman jabo rawani obosan khai oroni je bekereng se soko bekereng soki bagi bekereng soko ta plastic 22 tarigo tingnom chalne mo ma oron bekereng no kuskir khengkero khlodo sedara ang thing sakabla sa gatabo o area tike bukur simi hake blab saklaine o muko plastik rejakta na support unang goita tabu hake taka khologa hake nai khangke yang bom tom se leleng tong mi khangke ba aji bekang soja kan numa jar ta plastik tong bisingo mana bekang hai bekna sim sen ko o bekereng gangke boro abo narge de ton kho am bekereng bor hisu tai ta je herang eda amon bor ta jora nari ton jo o bekereng no tesa abin bekereng diri pinna ni bas tarigo aro ton tana mo se kumar khana teskana sa diba masuk kholo khiba kena ठीक है orlo odi kholong ke cia jora tong siam ko samani bisa kutung tong nai nom lobo goro bisa kutung nai tong ko mane ya jaga to ko jora bla garo jora kia tamne o ke ka jang na hai tong abo ja kia habja hai tong ko karbo horo to bo sumu tira sil nai tong malia botang khiji di ka pro thi phaketana se phaketa santa cha kaya kasha or kasha pura yang khun ti thi phayo yang khun ti phi yang aba to thagang khun ti si phayo na bani bale lori khang ga ro kai lori ko thai phai ko ta khno acha thai phayo na te bor marang kha obu kha mo bo apro ko mane bo hokar ko kya mo jga marang kha na yang cha phuti te gu kun ja bekrang ro bajak te tong oro go bajak ka ya kun ya sa yang ngodur bolong kha ku ye the go debra meruk sa ko sidiang ge bon pura phul ke sakshi ditabo bor pa khole ku ro kholai tong kuna kholai naila te bukung tiruk thida phai bai asta lor sidong ke ho ja sap ja unya bo khoi mele ta bo khoi simalia ki hite bare ya abon me ka sa ko sa bi ma sa ro ta kholai roko nangoi man bagin katana ro tok la khun ya ta ya sa ti sim thi phai na ke yang ti sim phai yang phai duita side na phayo duita side phai yang ti ya sa sim phayo na ge to tra ro bunja ko ngan ni ro nong na mo mai la ya to ta ro bunja ঠিক আছে কিছু কক সালাসিনে অবন্তি ব্যাপারে বম তাম গই অব হাইংখা কে পুরা ইয়াংতি দ অরন থেকে বিনাবো দ বেকরেং সিমিস তংসু মাহাই বিনার দ হাইতা নাকি আগিন থেকে দম হাই না নিয়ং ফাইসি agi ke to taisa sori tongo আসুক সিদি tabo বিনগান নাইংতি বনম কারসি দ বিনাবো আগিন থেকে দাবো উমা হাই কেরে নাকি তাবো ওস उमा हाय एक्सीडेंट मन परिदा agi ke taisa sori tongo nga tabo je accident prun theke maise malia tuineng malia ke te bramai mo hain tha agi taisa sori saiso thik ni jongta nga je pro je sori hanyang kha ba hospital ko lakha aprun theke ke te bo marangane bo maise malia tuineng malia tibonong ke tike sari phegro nga mai rok sa kha muiro bisana hunga ko ke totora yok jago saimia nangi maya gang bara suksin do bobo kana jan bagai sing masuk lagi do ke puila tang man to sai khana gati mo sai tarigo sinta karla lampra somni go sarkas choli dong nga sai tarigo bonanya ni thanga nanya thanganya ba honi 10 ta digibo 10 ta digibo bo sarkas naibenya nogo phirogoi lamodigo sokokya tai khoroksa je bike chaune abo daran parani no
bini mung ke Cari gue. bini mung ke Ranjit Deburma hanjago abo darano ke bo bai bo borok ke kisa drink khaijak bla tabo je bike chong nai da Ranjit ke drink khaijak bono lama nugunyai bike kadi hinyai kari phai borok kai phele kya parani ba kasai phainyai o je sipai di khlong gangke hasing tongo kisa ta ungko lama taningo ajagao borok accident unglainai ba sakao bike da phobjaka abo sung mokol bike thangmani nungja saimanya ke afro je accident ni bin bo khorok khorok korma khorok onjakmo Ke adi nong ke sarkas na be nini obo nindar bonanya thango andara bung tam bini bini mung ga Amrit Deburma bobo sarkas na thango ni nai thang sarkas na thang ke o te bike sak mai rokbo bobo sarkas na thang nai thang sarkas engke bon ke bike tongo nindar ke bike bike kure kiri bo boko de him phakata bo bike sang na ringa sarkas na be paine bo him phakya te khorok sa o sarkas na be pai boka bike phakya bono para kaisa ba nukha kadi him gata kadi him phakin ko odek jara phakin ke na ke bor accident laimana bo borok slip tane da accident laikha na ke bui bai thutai layo borok slip tani se accident mane bike lang ba tang phan arang male na drink khaijak ba ke lama wa khasing bo bang adini satung tungja khasing ranai slip khlaikata khlainai ke bo ba pijro ko tok khana gam haine ko bokhor korma khoro onja ampore boro anu hospital tlangai an phun khlayoka ang to sarkar so dogan ni tongo fast food dogan ga ja thik an phun khake ang thanga nungkha jaga dukan ri tongo yo amelawo ke phun khake ang thanga hospital thamani bono ma ke hamen nugui ungo malai rikha pro hang 3000 rupiah thima nam kol khake apur talang ya kuna borok tlang ja hospital already takarjula takarjula pulis tlang raw na au tlang ne rok ne binukul go sal phane rok iko an pini basla anda sagor dlango bor phaipuru soman ken phaile na bor ke beskango te dol rok te mangni rok ke bor oklugo bor accident to hangke bor khosawoi ni bor khosai tlang thanga tlang hada hospital tlang man pore kunu da ar treatment man kha bor aro treatment maman ke doktor direct sarika sing abor normalia sing jibire pharis nai jao bor jibire phari already tlang phurung kangke kaham dan naike hano lengjak tlang phuro para lengjak kun khasia ke sing thangai anonogo malati yo ajagao 15 minute hai pora hamo phalia pon tu lor liya abro sungke ba like hani tongo bono gari ambulance pathaki phacha mana ga khatam bo mai kani ma bu theblai mana lekha am pore ke hama pho saka phairika phaimani pore o hongke sungpai sija pikabo mane mokol pheu khijimia blori kheta hama phakya abro ke sung jibi thanglai kan dai jibi thangmani saita somoy sung soika jibi saita somoy jibi soika angke am pore doctor aro saka CT scan khaji ke sung anglo legen CT scan khlaiya CT scan khlainai lo tai srapta ni tomang ke black bank o thangang thungyang nai ni black bank o thangmani time ro khaboro sara 9ta ke ang pore bini black test o thangka bini black test khanyang nai ke black test o thangmani bo arbo sar ungo 9ta time ro angke 9ta time man pore ang phung aine 9ta o thangka ba sar 9ta o thangka ang setu manya kwa abro bonjo ang pore 1 ঘন্টা por bari ri jong ang time asu maya ni ang pore hakema 2ta tamkha kun ma khlai ko ke 2ta tamani pore o hangga ang black test bo mangkha theibo mangkha hangga mamani pore theibe kaisi mangkha mamani pore o doctor anu sawo phung khainai nong jerugi nong mo tai 8 ঘন্টা se somoi tangchu ke tai banchili ancho acha norok khangi sogi mani ajaga chaitabo ke phungni horni ta hor chaita ta ke koiton borni operation chalikha tabo chaitao thamase 2ta cholibo diborni doctor time ri khatai 8 ঘন্টা সময় মানে 35 মিনিট abon bisingo operation khayang gangke nong borok tai banchili anjau thuisinai bo apurke hanya kaprawo hanya king ngiho acha nana sawo ko sawo hango am hang jongata jawon porengke awan pore hingangke binto gawan pore ke sung ang request khaiga doctor no sir sing borok to ang basina nangnai sir bisa
help khlaisidi yang saka ya mane ek number khilai ridi nya 5 number operation khlanya tongmani thason khlai ridi sar nya ngang bon saka da kon no bo no nai jing ke bin si scan bin phung gang bin si scan phung wirka o mahajan ke telanga nya lolong no operation khaja khaimin pore bo hang ga boran saka ama ma biti baji asuk thangnai boran tho rang biti pani sima pur khoros je bini bokhro nan chimi boro job sum khaiburo 60,000 টাকা rang nangai abo nini yak ba jama pai na ke bor do pai abo borok an yak bai thang biti ma payang abo borok se bong noron tongo borok se na biti 60,000 sabna a biti phalan jana doctor dana tabo a jaga borok tongo aro biti je kaima jaga bo ge wansa a jaga mane ngo sweeper hai tongo ta ei borok phaina ngo na khata busuk thangka bini o khorso norok mai mani tabo aro sing total gari bara buru pura soho sing je tongo aro sai nang tomung pura soho 1.25 thang dong 1,25,000 sudu biti paiman chimi sing sawi nang aro gari bara soho gari buru mani gari bara buru soho gitu a operation khlaimen pore hingkangke operation khaimen pore hingkangke kon se mani sije ko short khai bono short khai hita rakha hili phande sijaya ko ge hama phayang jong sarapsa ampore nol dawunya mane oxygen kha oxygen numan pore phande sijaya ko ge ama ke tonmang sing aro tel thamani sadin ka kha mane ai sadin jakai sorry 4 tarik thamani sing 7 tarik ka kha sing 7 tarik ni ঠিক date সময়ও bo sijerika date সময়ও sijerika keno sing doctor tam khaya sutiri kha tang sutiri rikha log ni sijegana sutiri bo tai anyo ba ori hanya tebo sire sako tongo shit green jau nge sing shit green ke sing bor tongo botabo bon to hawo to ni ma yan jaga samun nge suti matang jina ni bor dari suti ma khanoro thang gi ni acha nge sutiri kha ke sing to tongo jaga kri kharo sing shit green ke bo sing bor tong hina ba nge bairo house ma tong na ka ma hairu gi to tai suma chim sama ke sau sung bunyi tai hawo to ma hnu gi anya borong no nge sing bai ke tong hina ba acha gama hengke sing shit kri hinchena no ri rohor na suti ge bor saga suti normal ka thang di ne acha gaun pore hingkang tai ekdin phan sing tong na di ban saga tai duin phan nga tong ma nyai jo abo ke sapsa doctor da sana ki sapsa a jaga tong thuruksa tab khe buko tam a jaga ni bo sweeper mar nas abuta ge norok suti mani phaipai kyang ke norok no tabu sing aro ni 6:30 সময়ও sing tongkoro tabu hingkang ke norok koitari ko date jak piu pamo tam khlai nang kini ko sini mo boto abo sing khaimen pore aro to tabu bo khoro plastic thebe rojak nge tabu borok doctor rok no sai roja bini report kagos bo tongo ba jaga date sei rojak tongo 22 tariko singtaisa thangane je bini or ni je bekreng asol khlongmani abono thepari tu phinan bagai sing 22 tariko ma thangkinai ba 22 tariko tikmen cholni bini busuro nangnai hing chapi rang rok ke pulan sai taisa kom banyak sungai bolten tabu rang to sing borok bo asuk ni sairi meya sing ba asuk ni sairi meya ta mane sing sini bukhawo busung nangno saimia ko position in je 100 tongman hingke 1 lakh hairok nangan ni sing 100 tong bukhawo o 1,25,000 hingkang norok bahaya kari kha norok ongko 1,25,000 sing bunyiron da lun rok na kha bahaya kari sing bunyoro kisa rang ba nakha solok yerga di an bo ma hai thega nang to kha ba problem an dara mo hin to kha nang nong borong ni rono an mo ni rona kha ngana wonyai angaro lang nakha kisa ngatai no ko kising sa lang kharjak tong an mananya kanyen nanya gama ke ton mani arang rong ko mas wa kita taklai kanya hintong tong ngasing itu taklai kanya li an mananya to antara semua hai problem to kha ge nono dos kango nindaran bagayang kisi sarang khangmarok nukha takarjala bo khangkya gabordi bo khangkya engke jompui bo khangkya ngatai jomuni bo khangka lampara somni ko bo khangka ngaba or je sarka soli tongeda ang sarka soli ma jaga a jaga thangka
Busrok man ka total bisa kaka. Ani somni go sini je somni bala sini total sini anro taburang Khangi asto ang khangi kamani asta ja tong Asta Jerman kana gaboti takarjala lampara yang jompu khangai. Ingkam subai do narupu sogya tabu do rang kabong manang mai. Ingke nini bana jogno kaina ni rang khati jomma bo au baikya. Buni robo solok nakha. Yang robo bo khangka. Ingke noromne para bonong pani parang borok ba ani kisa pila thang puru subakha. An pana borok 10-20 টাকা je sukti borok lainai khanglaki ani dara song an noganani anda sagor songro anu subakha borok dono kisa lainai bisi pada thang borok khenja subakha no. Ingke tabung norok niro tai 1 lakh segrang kataka no bahai o norok tini do tin ko tarik tong maklakha 14 tarik ingke 22 tarik do buskango sing tongkha ga apuru do rang sinang sine. Abun sepen kabang nang manuk tam tik tong bahai da biya ga do tong nang nai ta se brain ni doctor to mai sala bokhro gong gang ka tam khlanya nang nai ko thui rok da hab ja thui rok khipna nang nai ko tebo mane bokhro go je brain ni thui tabu thangai ma khibi pinai bokhro rok da tam pronan te operation rok da khanya nang nai operation khlai pinai ba bini brain no tabu thui khajok tong do thui khajok tong o thui ta se khibi pinai bar tabu 22 tariko operation khlai pinai abo khaimen pore o hongge bini mokoli nanyai khunduni nanyai ge abo hongge sangrang phu thano sing tabu omo bai khlaine bo kok bo saimalia ke lori bo malia te tam thangka bino ko accident ma bai bini mokoli asanulia ya angko yagrani pura bondong thangka ge pila pura nugitong kaham kilia pura serious agi pura kaham kan nugitong tabu debrani bini khunju khanalia yagre mokol nunglia yang yagra bukhang no bini angko bongo ba bini bokrok phati mani ba operation choli mani yamono ingke no arni te ke borok sahjogitar phanyar pada phai norno jungmo kisa chubawan homai khailen hne nongro naine ro pada phai am hairo ko juktir phane rokta juktir phane ke to phaya ko ba ang koekjon borok bang juktir jak to mane abo ko borok chuba khata chuba kha borok phaya ko mane anno ko phainya phaya ko ang bang no futurok nuka boran sa futurok nu pai sin samai ke thangani borok ba mangsorok khalo ba tawo sini dol ni bisingo takazla norok ni paran ningui hingkang ke norok no khangi rok ru pa ke norok maya hamya saeng tongo paran bor joton phaine ang bukya suban 200 ke 500 ma ke oni jaga do suba lai gure hingkang ke nongro rogo ngka pada phai sin paran bor tanu mane suba khapila phaje angprungni ba accident ka sachari go anu 5 tarik no rang khangri mane ri bro anu emne 2000 roka para milui abro koekjon joto paran nong paran pura phai de amo tong mai ke tabo 22 tarik ko thana puro joto mane nokthai pura thigine bro khangai ro mane pok anu rang ge mane kali sum khlai ro te pura anu ab kasin paran bro andara song andawi song banda sagor song andaw me song bro joton saja ge anda juge song ain tolani bro saja gita buktam khlaini norok buskango bin 22 tariko rangdang puro tam bahke karnai lunda na phinai tam bom haibo obostha wan sulaijak tabuk sini rang ba kayang kai mane kalsung kai asung rang man songo sing tabuk ba lun rok phan mana sinen dongo ma sung to kham khanyam sungai hamnam sungai sin ba kham wan sok dongo nga sung lun phan nawene ma khanya ni sung mane ba khawan sok dong ta ka kuno anu suba phai begi diti prasarok norok kisa aba hairok norok pada phai sanarok sanarok to musung mane ang to prasarok thani kuno kan kisa sik suba dia aba hairok san to musung sanam man sanakam musung sin ti prasa da farono ba lugurong sanam musung isa anu mane suba dian dara hanya ko tabu 22 tariko bini treatment cholinai ingke tai bini bokhorok ni mane bokhorok brain ni arto thi habjak thi ki na ingke tai mokol ni khunjuni o tinta rugi nanyen bagai mane rang rok yago krui bigra borok jedin je tang hisai jong jog sungto aban bagai kisa suba ba jineng yang lukurong sanam sung ba khum ya pare
Hingke khajin tahu de buksong jeng khanai mankha tabuk dom muda bong nok obostha rok donong no phunugan sagatui ge borok no chubano musong khangkhe dan bising tikelu norok chubai manno ani number doron dojak tongo hingke norok ni phone number bo kisa sachi de buibu phainai phaiteng sing phone number ke 9233305377 bumung tamungnai ani mungna di nini bumung ani mung ke Krishna Deburma hingke jeta rugini ba ani darani mung hingke Omrit Deburma khajin tahu de buksong jeng tini nasuk jortin pailaisinai bini emon obostha hamya ke borok ni nok rok bomo hai conditioner no kisa phunugan norok obono bong nok o duita obo hingke borok nok norok phaikang ke thik o jagao Tokia para ni pun phadi yang takarjela chongni tike habuine Tokia para bahu chandra para hangke kidin nindo phaina hangke biang ti phani nangnai sagrada bui jotin nono chubana rokni phani hangketa sinoro phanya hingke takarjela langpara somni ke to joton sino somni ang ti phaikang ke yang sinyang je somni bazar lai drokoi khumung lama thaman tongo ang ti phaikang ke toke hingkang ke bui joton sini bayu ba o eren borok sinta sing borok ba joto jagani borok khon sino toke hingkang ke hingke sini para bung asol hingkang ke bahu chandra para ni jau dokumen no kamai ruta okay khajin tahu te buksong tinin bagasang lachinai jota hambai